Keččini waqila apparemment Aziz Lḥusin tebɣiḍ ad tjewǧeḍ, mais xuṣṣent kra n tɣawsiwin. D acu-tent tɣawsiwin-agi a sidi? Ixuṣṣ-iyi ukustim, ixuṣṣ-iyi isebbaḍen, ixuṣṣ-iyi tgravat. Ixuṣṣ-iyi ayen i d, nniɣ-d akk acu d ixuṣṣen. I tmeṭṭut? Ah, tameṭṭut txuṣṣ-iyi, obligé. Ayen ifeṭṭa, ddheb, sswayeɛ, ayen Imesyasen. Imesyasen. I zzwaǧ ass ad tzewǧeḍ? Ass i d-yemmut. Ad d-yawi ṭṭɛum. Newweḍ i mara xay. Nneɛma ḍḍir. D acu nekk d tarumit ay aɣeɣ. D tarumit si tgemmut? Wa Rebbi si tt-id-tafeḍ. Tarumit si tgemmut. Aya, mačči si Fransa, si Fransa. Voilà, tarumit si Fransa. Ceggɛet-iyi-d yiwet n Murgurt akka am nekkini. Naḍima xay. Wallah ma ḍiɛ. Wallah ma ḍiɛ. Acḥal, acḥal? Acḥal? Ad t-arranjiḍ a Dda Zizi. A Dda Xayi, a Dda Xayi. Ad t-arranjiḍ. Hada wa ixelṣ 210 milyun. D aya. 10 milyun. Ɣer i ten-tefka. 10 milyun. I xemsa. Acu ad sen-txedmeḍ? Acu ad sen-txedmeḍ? Aywa. Ana n-yehḍer. Ruḥ s axxam. Voilà. Ruḥ s axxam. Awa, ad neqḍu après, ad neqḍu après. S axxam, ruḥ, ad ruḥeɣ s axxam, ad nessiwḍeɣ. Ad s-yini daɣen Rebbi yehmel tawil, neɣ Saɛet, wallah ma ḍimeḍ a xayi, saɛet. Ara ɛǧibek tura ccɣel, ara. Saɛet a Zizi Lḥus. Wallah ma ḍimeḍ a Zizi Lḥus, ad yesɛed Rebbi. Saḥit, tanemmirt. Mik mik. Mik mik. Teddiḍ di lklip-nni umi ur d-nẓiḍ ara. Teddiḍ-k-id. Naḍima. Naḍima, jamais. Ṭay mik mik, jamais. Ṭay mik mik, jamais. Naḍima, jamais. Oh. Wallah ar ṣṣeḥ. Ur ḍlim ara mik mik. Ah, jamais ad yili mik mik. Ur ḍlim ara. Ah, ur ḍlim ara. Anwa i iḍlimen? Ini-as anwa i iḍlimen. Nekk i iḍlimen. Way, wallah, ana n-yehḍer i ḥemmi ɛinani. Tura d nekk i iḍlimen, mačči d kečč.